Qaqortumi innarluuteqartut ilaat 47-nik ukiulik Paul Lauge utoqqaat angerlarsimaffiani Ajarsivasimmiitinneqartoq sumiginnagaasutut misigisimavoq. Taanna innarluutillit sukisaarsartarfiannut orniffimmut ilaatigut isersinnaannginnini kiserliornartippaa. Ukiut pingasut orniffimmiinngilanga qummukarlunga tummeqqakkoorsinnaannginnama. Sapaatip akunnerata aallartinnerani Qanorooq siulleq aallartippoq, qulequtarisarput aallakaatitsinitta ingerlanerani takusaqarfigiumaarparput, isiginnaarluarisi. Illersornissaqarfik nunatsinni sakkutuut mittarfiinut milliardilikkaanik aningaasaleerusuppoq. Tusagassiorfik Altinget Arktis illersornissaqarfiup qullersaqarfiani allattugaatit annittuukkat tunngavigalugit taama allappoq. Illersornissaq pillugu naapeqatigiissutissap Folketingimi oqaloqatigiissutigineqaleruttornerani allattugaatit annittoorneqarput. Mestersvigimi, Station Nordimi Daneborgimilu koruuni milliardip affai atorniarneqarput. Taava aamma Issittumi sakkutooqarfiup Nuummi qitiusumik allaffia, taassumalu Københavnimi allaffia, Issittumi sakkutuulersornermut pilersaarusiornermi qitiusoqarfiussasut tusagassiuut allappoq. Illersornissaqarfiup qullersaqarfiata Issittumi sulianik naammassinnilluarsinnaanerunissaq aamma kissaatigaa. Kangerlussuarmi sakkutuujunngitsut mittarfiat illersornissaqarfiup atorsinnaaniassammagu aamma 1,6 milliardi koruuninik atuiffigineqassaaq. Sirius Patruljen 2032-mi 51 millioner koruuninik aningaasaliiffigineratigut periarfissaqarnerulissalluni. Umiarsuilli nakkutilliissutit ukiunit 30-nit amerlanerusunik pisoqaassusillit taarserniarneqarpasinngikkallarput. Umiarsuit koruuninik milliardinik amerlanerusut atorlugit aserfallatsaaliorlugit ukiuni 15-ini suli angalassapput. Umiarsuit taakkua atuuffissartik qaangereeraat sakkutuut imarsiortuneersut taakkualu qullersarisimasaata Niels Vangip erseqqissareernikuuaa. 7 milliard koruunit sinnerlugit atorlugit sakkutuut umiarsuaannik Issittumi angalasinnaasunik aatsaat 2031-mi sanatitsinissaq illersornissaqarfiup kissaatigaa. Maanna qulequtarisatsinnut. Qaqortumi innarluuteqartut ilaat 47-nik ukiulik Paul Lauge utoqqaat angerlarsimaffiani Ajarsivasimmiitinneqartoq sumiginnagaasutut misigisimavoq. Innarluutillit sukisaarsartarfiannut orniffimmut isersinnaanngilaq. 47-uinnarnillu ukioqaraluarluni utoqqaat akornanni najugaqarpoq. Paul Lauge qaratsaminik pisumik nukillaanermik nappaateqartoq Qaqortumi utoqqaat illuani Ajarsivasimmi najugaqarpoq. Ukiut arfineq-marluk maani najugaqarpunga. Kiserliortutullu misigisimavoq. Jeg har ikke familie her i byen. Maani illoqarfimmi ilaqutariinngilanga kisimiippungalu. Una kammalaatikka. Paul Lauge 47-nik ukioqarluni utoqqaat akornanni najugaqarnini paasisinnaannginnerarpaa. Oqaloqatissannik amigaateqartarpunga assersuutigalugu kammalaatit illoqarfimmeersut. Qaratsaminik pisumik nukillaanermik nappaateqartumut Paul Laugemut atugassarititaasut inunnut ataasiakkaanut tunngassuteqarmata Kommune Kujalleq itinerusumik akissuteqarusunngilaq, imalu allakkatigut akissuteqarput. Pissutissaqartillugu inunnik innarluutilinnik utoqqaat illuanut inissiisoqarsimatillugu periarfissaavoq sapaatip akunneranut akunnerit aalajangersimasut atorlugit ingiaqateqartitsisinnaaneq. Assersuutigalugu allakkerivimmut pisiniarfimmut ingiaqateqartinnani orninniakkat orniguffigisinnaanngippagit. Kommune Kujalleq akissummini ima ingerlaqqippoq. Kommune Kujalliup eqqumaffigaa suliniutigalugulu inuit innarluutillit pissutissaqartumik utoqqaat illuanut inissamik neqeroorfigineqarsimasunut ulloq unnuarlu tapersersorteqartitsilluni ataatsimoorullugu najugaqaqatigiiffimmut neqerooruteqartussaatitaanini. Poul Laukep ajornartorsiutai taakkuinnaanngillat. Immikkut akuerineqarluta Qaqortumi innarluutillit ornittagaannut sukisaarsaartarfiusumut orniffimmut ingerlaqatigilaassavarput. Orniffik tummeraqarpoq innarluutillillu Poul Lauketut kaassuartakkamik ingerlateqartariaqartartumut iserfigineqarsinnaanani. Ukiut pingasut orniffimmiinngilanga qummukarlunga tummeqqakkoorsinnaannginnama. Innarluuteqartulli kaassuartakkamik ingerlateqartut orniffimmukarsinnaanngornissaat suliniutigineqartoq Kommune Kujallermiit allakkatigut akissutigineqarpoq. Kommune Kujalliup eqqumaffigaa piffiit ilaanni sukisaarsartarfiit sammisassaqartitsiviusut qamutinik kaassuartakkanik iserfigineqarsinnaannginneri. Tamanna qaangerniarlugu suliaqartoqarpoq naatsorsuutigineqarluni ukiumi nutaami tamatuma suliarineqarluni qaangerneqarsimanissaa. Qaqortumi innarluutillit ornittagaat orniffik ukiut pingasut matuma siorna inissiami isaterneqarsimasumiit allamut nuunneqarmat isertarfia kaassuartakkanik ingerlatilinnut suli tulluarsarneqarsimanngilaq. Demokraatineersoq Nivi Olsenip KNR-imi tusagassiortussaaleqinermut ajornartorsiutip kultureqarnermut naalakkersuisumit iliuuseqarfigineqannginnera isornartorsiorpaa. Tamanna pillugu tatiginnginninnermik taasititsinissamik siunnersuuteqaratarsinnaavoq. Aamma Naleqqamit kultureqarnermut ataatsimiititaliami ilaasortaq Immanuel Nuku naalakkersuisunit iliuuseqartoqartariaqartoq isumaqarpoq. Peter Olsen kultureqarnermut naalakkersuisuugallarmat tatiginninnginnermik taasititsinermit ukiup affaa qaangiutereerpoq. Aqqaluaq B. Egedelu kultureqarnermut maanna naalakkersuisuuvoq. Suliarli annerusumik alloriarfigineqarnikuunngilaq, suli suleqatigiissitaliortoqanngilaq, KNR-imilu tusagassiortut sulinerminni atugaat pitsaanerulernikuunatik. Aqqaluaq B. Egedeli suliami akisussaasuusorinngilaat. Suleqatigiissitaliarmi ilaatigut atorfininnermi atugassarititanik akissarsianillu misissuisussaagami aningaasaqarnermut naalakkersuisumit Erik Jensenimit akisussaaffigineqartoq tusagassiornermik suliallit peqatigiiffiannut TP-mut KNR-imullu nalunaarpoq. MIO inunnut piumassuseqarluartumut 20.000 koruuninik aningaasartaqartumik ukiut tamaasa nersornaasiisarpoq. Qaanaami meeqqanut inuusuttunullu sunngiffianni neqerooruteqartartoq Ane Qujaukitsoq ukioq manna nersornaaserneqarpoq. Ukiorpassuarni nammineq kajumissutsiminik meeqqanut inuusuttunullu sunngiffimmi pitsaasunik susassaqartitsiniartarpoq. Taakku imminnut naleqartinneranni pitsanngorsaataasumik misigisaqartinneqarnissaat siunertarisarlugu. Ane Qujaukitsup Qaanaami meeqqat inuusuttullu pinngortitamut ilagalugit unnuiartoqatigalugit eqalunniaqatigisarpai crossfitimi timigissarnermillu sungiusaanissaq neqeroorutigisarlugu. Nersornaat inummut peqatigiiffimmut suleqatigiinnulluunniit meeqqanut immikkut ittumik suliniuteqarsimasunut tunniunneqartarpoq. MIO-mit nersornaat meeqqat pisinnaatitaaffiinik nersortariaqartumik suliaqarluarsimasunut tunniunneqartarpoq. Nuummi illoqarfinnilu allani meeqqat inuusuttuaqqallu piffissami kingullermi tillinniarlutillu aserorterinerat ajornartorsiutaasoq politiinit uppernarsarneqarpoq. Vores normale. Hallo. Marluinnaat ilaasinnaapput. Biili aappaa kalerrissinnaavarput. Ataasinngorneruvoq nalunaaqutarlu unnuap qeqqa qaangilaarpaa. Ukua tassaapput toqqissisimanissaq pillugu angalaaqatigiit, biiliillu marluk Nuup illoqarfiani angalaarput. Unnuk taanna eqqissisimasoq angalaaqatigiit nassuiaapput. Inuusuttuaqqat meeqqallu ukiukitsut politiit ulloq unnuarlu nalunaarusiaanut ilanngunneqartartut KNR-imi oktobarimiilli oqaluttuarisarpagut. Pineqartut amerlanerpaartaat tillinniarnernut aserorterinernullu tunngassuteqarput. Piffissamilu kingullermi tamanna ajornartorsiutaasoq politiinit uppernarsarneqarpoq. Jeg kan godt bekræfte, at vi hyppigere end hidtil Ilumoorpoq. Meeqqat inuusuttuaqqallu pillaatissinneqarsinnaanermut ukiuisa ammut killingannit nukarliusut tillinniarsimatillugit aserorterisimatillugillu politiinit maanna orniguttarnerit siornatigornit akulikinneruppput. Det er rigtigt. Toqqissisimanissaq pillugu angalaqatigiit unnukkut arfineq-pingasuniit unnuami nalunaaqutaq marluk tungaanut sapaatip akunneratalu naanerani ullaassakkut nalunaaqutaq sisamat tungaanut angalasarput. Taakkuttaaq pingaarnermik aserorterinerit piffissami kingullermi maluginiarsimavaat. Tamannalu pissutigalugu illoqarfimmi takussaanerulersimallutik. Lige nu der er vi så to biler, fordi der har været alle de her hændelser på den sidste stykke tid. Piffissami kingullermi aserorterinerit iliuuseqarfiginiarlugit illoqarfiup aqquserngaatigut biilit marluk angalatippagut. Tryghedspatrulje Salik. Salik Hart toqqissisimanissaq pillugu angalaqatigiit 2021-mi pilersinneqarmatali peqataalerpoq. Inuusuttuaqqat toqqissisimanissaat, oqaloqatiginissaat, inuusuttullu akornanni suut pinersut tipisiorniarlugu kiisalu periarfissaasunik inuusuttuaqqanut ilisimatitsinissaq siunertaralugu pilersinneqarnikuuvoq. Også punkt, hvor vi må skulle gøre noget ekstra, ikke? Politiit kisitsisaataat aallaavigalugit Nuummi oktoberimi tillinniarnerit 14-it meeqqanit inuusuttuaqqanillu pinerluutigineqartutut nalunaarsorneqarput. Septemberimi tillinniartoqarmat tillinniartoq 15-it inorlugit ukioqarpoq, tillinniaqataalu 15-it 17-illu akornanni ukioqarluni. Tillinniarnerit aserorterinerillu amerlinikuunerisa ikilisinnissaat siunertaralugu Nuummi politiinit unnukkut unnuakkullu sulisut ilaqqinnikuupput. Eller der er nogle unge mennesker, der står Toqqissisimanissaq pillugu angalaqatigiit najuunerisigut ajornartorsiut aaqqiivigisinnaallugu neriuutigaat. Lige nu så har vi et Maannakkut pissutsit ullut 14-it aamma sapaatip akunneri pingasut matuma siorna pissutsit assigiinnarpaa. Taamaammat illoqarfimmi unnukkut unnuakkullu takussaanerulerpugut. Toqqissisimanissaq pillugu angalaqatigiit aamma pinaveersaartitsinermut sunniuteqartoq malugisinnaavarput. Inunnik isumaginnittoqarfik politiillu qanimut suleqatigiinnerisigut neriuutigaarput ajornartorsiut aaqqiivigisinnaassagipput. Nå, aatsaat sisamanngormat tassa aallartippoq. Wow. Maanna allarluinnarmut saassaagut, nunanit allanit nutaarsiassat saqqummiutissagatsigit. Erseqqissaatigissavarput ilanngutassiami matumani assit ilaatigut sakkortusinnaammata. Naalungiarsuit inorlutik inunngortut 28 Gazamiit ambulancinik Egyptenimut ullumi apuunneqartut ukunani assini takusinnaavasi. Naalungiarsuit Gazami Al-Shifap napparsimavianiit arfininngormat qimagussuunneqarput. Napparsimavimmi tassani pissutsit ajorluinnartut Naalagaaffiit Peqatigiit peqqinnissaq pillugu suleqatigiiffianit WHO-mit uppernarsarneqarpoq. Israelimiut sakkutuui pingasunngormalli napparsimavimmiipput. Tamatumunnga Hamasip napparsimavik sakkutuunut aqutsinerminut atorsimagaat tunngavilersuutigalugu. Naalagaaffiit Peqatigiit peqqinnissaq pillugu suleqatigiiffiata WHO-p aamma Naalagaaffiit Peqatigiit ikiuiniaqatigiiffianeersut suleqatigalugit naalungiarsunnik qimagussuisoqarpoq. Ukua arnat tassaapput assammik arsarluni nunanut allanut unammisartuinut aqutsisutut misilittagaqarluartut. 2001-imi VM-eqarnerani aqutsisuusup maanna unammisartunut aqutsisuusoq siunnersuutissaqarfigaa. Men det er det. Se tempoet dengang, man går stille og roligt op. Det er lidt noget andet nu. Arnat assammik arsartartut nunanut allanut aqutsisorisimasaat maannalu arsartut aqutsisorisaat ukiut 22 matuma siorna VM-imi unamminerit isiginnaarpaat. Sapaatit akunneratami tulliani kalaallit arnartagut nunarsuarmi pissartanngorniuttussaapput. Ja, piareeriartivarput tassami timikkut piareersimavugut. Qamuuna takkukkiartuaarujoorpoq. Arnat assammik arsartartut ukiut 22 matuma siorna nunarsuarmi pissartanngorniunnermi peqataagamik naapitaasa ilagaat ukioq manna aamma kalaallit unammisassaat, tassa Korea Kujalleq aamma Østrig. Lige de to hold, du nævner der, der var stor forskel på dem. Den ene var meget sådan, Holdit uku taasatit assigiinngissuteqartorujussuupput. Korea Kujallermiut sukkasoorujussuupput arsalerillaqqillutik, Østrigimiullu nakuusorujussuullutik. Angunniunnermi takutitarsi nukik ataatsimoorsinnaanerlu ingerlanniarisigit. Kør på med det. Kalaallit maannakkut arsamik ingerlatsipput. Ella Krydem, Karen Marie. 2001-imi arnat assammik arsarlutik nunarsuarmi pissartanngorniummata arsartut aqutsisorisimasaat Ella Krydem maanna arsartut aqutsisorisaannut Ivana Holmimut siunnersuutissaqarluarpoq. Prøv at nyde det. Nyd at være i det. Susoqaraluarpalluunniit nuannisaarlusi peqataagisi unamminermilu iluatsittut nuannaarutigisarsigit. Ilinniutaassaqaaq susoqaraluarpalluunniit. Kisianni aamma upperisiuk unammineq naammasseriigaaneq ajormat. Soorlu taamani Japanimut unammigatta muminnermi siuaqqavugut, taamaattoqarnissaalu uanga ilimagisimanngikkaluarpara, kisianni taamaattoqarpoq. Immissinnut qiviarlusi ukkataralusi nuannisarluarisi. Et. Tamannalu maanna nunanut allanut unammisartuusut aqutsisuata misilittagartuumit siunnersuutigineqartut atorluarsinnaanerarpai. Ilaana assorujussuaq. Siunnersuuterpakuluuvoq soorlu ila unammisassai, qanoq, niveau eqqarsaatigalugu qaffasissorujussuupput. Ukua, oqarpoq små sejre, taakkua aamma uagut nuannaasitigisarnissaat ikioqatigiilluta, taakkua pingaartorujussuartut uanga aamma nammineq isigivakka. Ikioqatigiinnissarput taamatut suunuku uagut pikkoriffigigipput. Ja, taavalu taanna nydernissaa pingaartissuarpoq qanoq. Taakku aterusoqaakka. Arnat assammik arsartartut nunarsuaq tamakkerlugu pissartanngorniuteqataanissaminnut piareersimanerarput. Neriorsuutissatuaq tassa sapinngisarput tamaat assorujussuaasagatta. Allamik neriorsuutissaqanngilanga tamaat. Tamaasilluta nunarpillugu. Tulluusimaarnartuaannarmik taamaammat tamaasuugut. Arnat assammik arsarlutik nunarsuarmi pissartanngorniunneranni kalaallit Kuoppianni unamminerit tamarmik KNR TV-kkut toqqaannartumik aallakaatinneqassapput. Kalaallillu unammileraangata akunnerup affaa sioqqullugu aallakaatitsinerit aallartittassallutik. Unnuk mannalu uani kanalimi isiginnaagassaqarumaarpoq, silassamik ilimasaarut saqqummiunneqareeriarpat nipilersortartut Anda Chan aamma Nanook pillugit Dennis Ingemannip aallakaatitassiaa isiginnaarneqarsinnaajumaarpoq. Qujanarlu isiginnaarassi, unnussiorluarisi.